only Jesus heals. Biyag ken Kristo. Naimbaga bigat yu amin ay eteng nga gagayem kikakabsat. Simpo na manen, ngayon tayo manen, kapulapol ni Apo Isos, babayan iti dito nga programa ni Apo Diyos itangatang biyag ken Kristo. Awisak manen, ti tumunggal may sa kada kayo kakabsat, tapno intay manen. Kadanggay ni Apo Isos iti dito nga agsapa, babayan. Iti dito'y programa ni Apo Diyos, programa tayo, biyag ken Kristo. Awisik ti panakidanggay yung kakabsat. Rogyan yon, when i-open yon, dagiti Facebook yo, YouTube yo kakabsat, ket intayon, kadanggay ni Apo Isos, iti da ito yung agsapa. Ket gaskas gagamay kakabsat, Friday itata, kakabsat niya. Makangagtay ti Bible study. Yadal tayatin tayo nga speaker. Awan sabali no saan nga ni Elder Bagni. Iso nga kadwa tayo nga mangsupsuportar iti dahiti nga programa ni Apo Diyos kakabsat. Iti sagana tayo dagiti panpanunod tayo nga mangawat kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Isuda nga kayat ni Apo Diyos kakabsat, ay pakamu kada tayo babaan, si panakaramat datin tayong speaker ti dahi yung agsapa. Ket kas gagangay kakabsat, intay kantaan, nagitimsong tayo, biyag, ken Kristo. Udah. Kararag tayo, amami nga Diyos, iti da ito nga gundaway, iti agsapa, pagyamanan da ka, iti kinaimbag mo kada kami, ngayon danon na kami manan, iti da ito nga lugar, tapno ti kasta, umay agdaydayaw ken ka amami. Kasta mo't amami, iti gundaway mi, nga umay ken ka, iti trono ti grasyam, tapno ti kasta, ipakumbabami, iti panagbasol, nga bagbagimi, sapay kung matapakawanan na kami, tapno ti kasta amami, worthy kami, nga umawat kadagiti pamindisyon mo iti daytoy nga gundaway lalo na iti daytoy nga bigat nga sapay kuma nga ti Holy Spirit mo ti makikadwa kada kami ngagpaset kastamot amami dagiti nagpaset kastamot dagiti maaramat iti daytoy nga studio sapay kuma amami makiadda ka kastamot daytoy nga programa biag ken Kristo amami sapay kuma ta sika iti mangaywan, mangtarabay, tapno ti kasta amami, iti sino man ngagdenggag, sino man amami nga agbuybuya, sapay kuma. Tama bendisyonan iti daytoy nga gundaway. Ama, awan ti mabalbalinan mi, para swam ti puso nga nadalos kada kami, tapno ti kasta. Mami, mausar kami, akas maysa, adaton nga si bibiyag, ken ama. Ti mabaiten, ket maiwaras kuman, nga
iti Ebanghelyum itintero nga lubong ket Ama, iti panagparang mo ket umay kakuman. Dayta til iliwen mi amami sapay kuma, tasika iti makita iti panagbiag mi. Wenama ikumit mi amin ken kadagitoy ken Kristo nga pumi. Amen. Amen.